Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Merício Juvenal dos Reis Hakarak, halo vizita ba Rádiu Komunidade Comoro, kuarta-feira semana ne'e, hodi haree direta progresu no dezafiu sira. Kuaze tuku 10 liu minutu 30, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Merício Juvenal Hakarak to'o iha resintu Rádiu Komunidade Comoro simu direta husi Diretór Interinu Rádiu, Marçal Maris da Cruz, kontinua ho tara tais. Tuirmai, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Merício Juvenal Hakarak ho ekipa diretamente vizita estúdiu, sala redasaun no sala jestór. Diretór Interinu Rádiu Komunidade Comoro, Marçal Maris da Cruz, agradese ba SECOMS tanba bele vizita direta Rádiu Komunidade Comoro. I agradese tebes ba ami-nia Sua Exelénsia, ita hotu nia Sua Exelénsia, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, ne'ebé maka fuan boot, hodi ohin bele hakat mai rekoñesisaun riu, ne'ebé maka jornalista, no mós instituisaun média, Rádiu Komunidade Comoro hasoru durante tinan hitu nia laran, i Rádiu Comoro ninia ezisténsia to'o ona iha tinan hitu. Ne'ebé maka iha ita-nia nasaun ida-ne'e, i ohin ita-nia Sekretáriu Estadu sira ho nia komitiva mai ona, ha'u husu mós, agradese wa'in ba Sua Exelénsia, no mós ha'u husu ba maluk jornalista sira, orsida halo diálogu ho ita-nia Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu karik, preokupasaun no mós difikuldade saida de'it mak ita-boot sira enfrenta karik, lalika ta'uk atu ko'alia sai, tenke ko'alia ba ita-nia Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu, atu nune'e Sua Exelénsia bele tau iha ajenda no mós bele tau iha programa hodi nune'e bele iha hanoin ruma atu halo buat ruma ba ita-nia instituisaun karik, ita hotu hein katak Sua Exelénsia ninia hanoin ne'e, ho ninia responde mak oinsá. I ha'u fiar katak Sua Exelénsia bele fó nafatin apoiu ba Rádiu Komunidade, no mós la'ós Rádiu Komunidade Comoro de'it, ao mesmo tempo, Rádiu Komunidade ne'ebé maka eziste, tuir dadus ne'ebé maka iha, foin lai 15, mas hamutuk tan ho rádiu defisiente, entaun agora daudaun ne'e 16. Entretantu, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Merício Juvenal Hakarak reafirma, governu nafatin iha kompromisu atu kontinua tau atensaun ba rádiu komunidade hanesan plataforma meius komunikasaun sosiál. I governu nafatin iha komitmentu atu fó tulun, kontinua fó subsídiu. Tanba ita hanoin katak rádiu komunidade ne'e kanál ka plataforma ida maka mós besik liu ita-nia komunidade. Sira servisu hamutuk ho ita-nia komunidade, promove poténsia pozitivu komunidade nian, ideias, atividade komunidade nian. Entaun governu hanoin katak tenke kontinua apoia. To'o loron ruma, rádiu komunidade sira-ne'e kuandu sente bele moris mesak ona, komunidade rasik bele sustenta rasik ona, mak ita bele haree. Mas até agora, governu hanoin katak tenke kontinua apoia, i ba rádiu komunidade hotu-hotu, ita sei iha hanesan konkordánsia katak apoia hirak hanesan ne'e, aproveita atu haklaken nafatin informasaun pozitivu, informasaun edukativu ba ita-nia sidadaun sira. Merício Juvenal Hakarak hatutan, globalizasaun meius komunikasaun sosiál iha era dijitál importante atu divulga informasaun no atualidade husi formatu áudiu no vídeo. Reportajen Cidália Sambai, Selfie Kae, Televizaun Timor Post.